ngai ai ma whainga malolonga o le afiafi. Whaftai le atua I dona anga le ia Samoa, a o tato i ai pēa I nei teimi whainita, ma le maale ale ona o le COVID-19 fuliva. O lea whatoa maea ona wheiroa I le kabineta I le pōnei, ina ua maua mai le whaalinga. Mai le mtanga luenga o le soifua maloloina, I le whaamaoni ai o le Apia o se tasi I tua mai o nofuanga whaanufo esea I le siama o le COVID-19 fuliva. O le nei tangata sa whaatino ana suenga o le COVID I le au auli nei e tāpena ai mo le tuua o le tunu. Peitai Samoa ai ua pisia I le siama. O loo whaatino nei e le mtanga luenga o le soifua maloloina tūlanga uma e sa ili ai le mafuaanga o le pisia o le nei tangata ato ai ma le sa ilia o I lato uma sa whesotai I ai na latalata I ai. O se ngā luenga tele le nei ngā luenga peitai e au o na whaatino ina ia vave o na maua e lato uma o masalumia ua Apia. Whaia lato suenga. Whaatino ngā luenga whaasoifua maloloina e mo mia mo lato. E tusa ma le whaatulanga ina o tātou la sanga mo le puipuinga o si o tātou tunuu mai le whaamai. Ua o whaasilasila aloa I atu ai. E afu atu I le tā o le sefululua I le vailuanga o le pōna nei. O le a se e atu ai le atunuu atoa I le la sanga lua, lanu moli. O le tātou puipuinga mai le COVID-19 fuliva. I lalo o le la sanga lua, o le ato e whaamarusia ai, le whaali o tātou pepatui, I so se nofuanga e a ngai mai I ai. Le whaia o tarifafonga I taimi uma. O le a tāpunia uma o a onga I le atunu. Tāpunia o whale kalapu, whale ava, whale koleni, Mataʻafa uma. E whaawau o na tatala whale oloa maisi au aunanga e pei o maketi, whale talawai ma pamu penisini I taimi whaatulangaina. E afu atu I le vailuanga o le pō tae au aso toa nai sefuluiva o mati lua afe lua sefululua. O le ase e atu ai le atunuu atoa I le laasanga tolu, lanu mumu. Se ia aulia le vailuanga o le pō o le asolua, lua sefululua o mati, lua afe, lua sefululua. I lalo o le laasanga tolu, o le a tāpunia atoa le atunu. Mai whapena foi, ma onga, ngā luenga, pe malanga ingo waa ma wa lele I tutonu o le atunu, ma malanga whaavao malo. Se I vanga nai au au nanga, ua whaatulanga mo le tuina atu au nanga mo mia, mo le atunu atoa. A o iei le atunuu I suinga o la sanga, o le a ngā lulue le komiti o whaalawelawe whaafuasei, e taimua ai le mtanga luenga o le soifua maloloina. E whaatino vaenga uma mo mia, mo le sa ilia o I latou sa iaini fisotaina, pe latalata I le ua Apia. Ma whaanga solo ngā luenga whaasoifua maloloina, mo le puipuinga o le atunu. O le mea lea le atunu ue, e whautuaina, le tāpena o mea e mo mia, e o tātou ainga tai au. E whaasauni ai I le tāpunia atoa o le atunu, I le vailuanga o le pō a tai au. O le whaalauteleina o aieinga o vavao, o le a whailo atu,
I whaamatalaga e tuina atu e tātou malo. Ia Samoa ia tātou loto tele pea, ma whaamoemoe le atua, awa o ia lava e tū taumua I aso whaingatā Fiamē. O le tatalo ia mau pea le tō vai. Ma lava papale pea si o tātou atunu, a o tau mawhai le nei ngā luenga mō le tātou pui puina. Whaafitai tele I lo o tōu whai te talo, ma le tāpua inga mau I si o tātou atunu. Soifua. Good evening, Samoa. This evening, Cabinet was advised of a confirmed community case after an individual was tested positive of COVID-19. This individual undertook a test this afternoon as a prerequisite for departure from Samoa, and the result came back positive. The Ministry of Health commenced their contact tracing this evening, focusing on all places of interest based on this individual's movements and all possible contacts. In the meantime, this individual is being isolated at Mataʻafa Isolation Ward. In accordance with our COVID-19 alert levels, I hereby declare that commencing from midnight tonight, Friday, 18th of March, the whole country will go into alert level 2 until midnight tomorrow, Saturday, 19th of March, 2022. Under alert level 2, the showing of vaccination cards and wearing of facial masks are mandatory. All schools will be closed, as well as nightclubs, bars and fitness centers and games. Other services will remain open. Beginning from midnight tomorrow, Saturday 19th of March, to midnight Tuesday 22nd of March 2022, our alert level will move to level 3, code red, a nationwide lockdown. Under alert level 3, all schools will remain closed, including public gatherings, churches, and other services, except for essential services. As we go through alert level 2 and 3, the Ministry of Health will continue with its contact tracing and will provide all necessary health measures to contain a potential rapid community transmission. Cabinet will assess the situation before the end of the nationwide lockdown and will advise the country accordingly. Although our country continues to traverse through these difficult times, let us continue to trust in the Lord, for He is our healer and protection. Government asks for your patience and support in keeping Samoa safe. God bless and good night.